doh. Tanduak ajo bacabang. Gadang baruak ko. Iyo ndak ado incek mato paja ko doh, ndak? Ko sajaleh ko, ko kambiang, kambiang, kambiang. Ha. Eh, Jo, awak ndak ngecek ka Ajo doh, ngecek ka kambiang. Oh, jadi ado sampai baruak? Iyo. Kurang aja. Kurang aja. Tapi nak aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kembali lagi bersama Ajo Kalek. Ya, tak bosan-bosannya memberi hiburkan kepada saudara-saudara, teman-teman, khususnyo dunsanak kasadonyo. Ya, mungkin kita tidak akan lupa dengan kelucu-kelucuan Ajo Buset. Ya, inilah salah satu videonya yang juga lumayan menghibur, yaitu kambiang. Model lah ceritonyo. Jangan lupa di-subscribe, like, dan di-komen. Share videonyo. Oke, dunsanak, terima kasih. Selamat menyaksikan. Oi Carmila, bisuak ko mandi le deh, buliah den palakian kau lai. Banyak nak kau. Di ma bali ko? Kambiang ko. Iko babayo bali ko, ko di Arab nah ko. Kalau kambiang Arab tu, ciek tanduaknyo. Babayo kan? Babayo kambiang coy. Babayo, babayo jo. Jangan ko dado jo. Iko sapalonyo ko indak makan rumpuik, makan bako makan ko. Bako tu tanyo. Oi, tu mangko e, bisuak tanang lang. Den palakian lang jo si Karumuik. Babayo. Bagate, tapi salah. Woi, babayo kambiang jo. Baa ndak babayo e. Iko tujuah kali sunaik e, baa ndak babayo pulo e. Tujuah kali. Tujuah kali sunaik. Jantan tino ko jo? Eh, batino. Batino. Batino pi basunaik. Kalau di urang kan lain lo. Kalau di urang, laki-laki nan bajangguik. Iko padusi bajangguik jo kambiang yo. Tadi ma lah iyo paja. Samo kek kawan awak. Hah? Samo kek kawan awak bajangguik. Iyo. Oh iyo, takana kawan awak. Awak ado janji jo. Awak pai lu jo. Ah, ka ma lai? Ah, ado paralu saketek. Ah, iyolah, iyolah. Elok deh. Bisuak awak cari lo kambiang kek Ajo ko. Iko, iyo. Iko payah cari ko. Ko induak kambiang nah ko mah. Ah, iyolah, Jo. Iyo, Jo. Iyo. Bisuak den gincuan ko lai. Lanjut. Nak ancak ko saketek deh. Tapi ko salah. Lai amuah ko balaki ka rumah e. Hah? Maleh lengah ko caliak den. Caliak dah den ko. Oi, Carmila. Den lakian kau badak, den lakian kau gincu. Balaki kau lai deh. Oh, maleh lengah kau. Nak katuju deh. Oi, si Karumuik ganteng deh kau mah. Deh. Deh banyak kambiang kan baranak kau tu. Banyak kambiang deh bisuak ko. Dia katuju kau. Ganteng si Karumuik tu tu. Tanduak ajo bacabang. Gadang baruak ko. Iyo ndak ado incek mato paja ko doh, ndak? Ko sajaleh ko, ko kambiang, kambiang, kambiang. Ha. Eh, Jo, awak ndak ngecek ka Ajo doh, ngecek ka kambiang. Oh, jadi ado sampai baruak? Iyo. Kurang aja.